Pueblo di Aruba di Music Camp cu tambe tuma lugar for di dia 17 di agosto te dia 21. E Music Camp cu tambe ofrece un variedad di tocante conocimento di musica, riba instrumento di drums, percusion y piano. Tur mucha asistente, tur dia tambe tin su co'i come, co'i bebe, naturalmente, y tambe su actividad recreativo y su actividad informativo pa nan por conoce dia pa dia concepto musical cu tambe wordo asigna pa dia. Por ehempel, dialuna nos tin pa traha riba pop y rock, diamars nos tin pa traha riba reggae, reggaeton, diaranson nos tambe traha riba music local, waltz, calypso, diahuebs nos tambe traha riba merengue, salsa y diabierna nos ta cera cu conocimento mas amplio di locual ta jazz y blues. Obviamente, mucha no ta sali tocando tur concepto musical cu nos ta siñando, pero si tin un overview di perspectiva di historia y di perspectiva conceptual pa por identifica no solamente concepto, sino tambe traha algun basico di instrumento di cada concepto. Asina, tur muchanan di 7 for di 7 aña te 17 aña ta welcome pa bin na Centro di Noord, Centro di Bario Noord. For di 7 or y mey nos lo tey, te 10 or y mey, open pa recibi tur muchanan cu kier inverti nan tempo en bes di keda pega na computer, riba celular, inverti nan tempo den un actividad formativo cu ta yuda den desaroyo di su talento. Con importante musica ta pa un mucha hoy en dia? So, ya, antes no tabatin mundo digital, pero aki pa como musico profesional, con importancia cu ta? Well, musica actualmente ta dunando mucho e desaroyo di, obviamente, un talento, pero tambe ta yudando pa su enfoke, enfoke di su aspecto intelectual y di parti di percusion, nan tin oportunidad di desaroya un movimento kinestesico, cu movecion di curpa, cu hopi muchanan actualmente ta lagando un banda pa keda moviendo dede, riba computer, riba telefon, pa nan tin su desaroyo den sentido mas amplio di instrumento. Y obviamente e proceso di aprendizaje di musica, cualkier instrumento, ta yuda pa su proceso cognitivo, pa su proceso di desaroyo pedagogico. Actualmente nos ta allí cu piano y drums cu percusion, pero nos tin tambe guitarra den music school regularmente y tambe tin canto di siguiente temporada, cu tambe habri dia e prome siman di agosto, di, perdon, di september. Si. Nos combersa tambe cu señor Rato. Señora, bon dia. Nomber, bon nomber completo y pa mayor nan comprende cu musica, tin hende biba di musica na Aruba, di caso internacionalmente. Di con bo a enfoca riba un camping specificamente di dos instrumento aki? Ah, bon dia, pueblo di Aruba. Mi nomber ta Vivian Parejo Laclay. Ami hunto cu mi casa Tony Parejo, nos tin scol di musica cu ta yama High Notes Music School. Ultimo diadomingo cu a pasa, nos tabatin un recital, un concierto di tur nos alumnonan, cu nan a haci un bunita presentacion. Bo por subi High Notes riba Facebook page. Tiki tiki mi ta poniendo e video nan. Bo ta diadomingo tabata. Nos ta dunando les caba na Centro Bario Noord y akinan e ta bay tuma lugar e camp aki. Pakico nos a wak importante pa hasi pa sobra mi ta hopi contento cu tin hopi camp, m'a wak hopi camp tin y e ta algo bon pa tene e muchanan bezig, mayornan ta trahando y e muchanan en bes ta keda henter dia riba nan celular. Bo mester pone sera den cas y nos a pensa, well, bo kico, ban hasi algo diferente. Nos a wak tin ultimo tempo hopi interes den parti di arte, di parti musica. Asina hopi cu tin biaha tin mas mucho cu bin tuma les, pero tin biaha bo e cupo nan ta yena, anto m'a bisa, well,